Apong ano? Continuous. We get it. Supreme Court order to Assam Land Revenue Regulation Act manual. Then, Parliament of India Honorable High Court Guwahati pen order pi-etlo that eviction ajakong non council atum along dolo pu sar ke pangjo. Akehai Elwin Teron, advisor CEM tame ansi panel discussion along isi-etlo, eviction lake Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atumsi Sarthe Phangcho alongle claim haihedet. Clear cut lake ningje-et. Last question neliphan karju kangtung lalo. Laso abang Karbi Anglong arat atum non apor Sixth Schedule aputhak manghu. Sixth Schedule, Hindu, lapen Elwin Teron Sixth Schedule pusi pulo lasi. BJP atumsi Sixth Schedule aputhak kapamanghu ma mate APHLC atumsi kapamanghu ma, rat atum manghu tong si laso aputhak kopisi pu. Ahok Sixth Schedule ke lake kitab alongsi dolo. APHLC atum kitab pon pen, constitution pon pensi nelitum rong kedam pen kethan damlo. So that is the ahok Sixth Schedule lo. Kaprek ke lake kapahancha Sixth Schedule saise lo. Lasi non Team Karbi Anglong atum Sixth Schedule a-workshop nangpidunlo, non bang non tribal atum BJP an kedamlo. Laso apot non Sixth Schedule awareness ta Karbi Anglong atum bi ahidet kangjang. Lake APHLC pen ke continue process, nelitum autonomous state along le tik lake Sixth Schedule kapangpet, Sixth Schedule awareness ke nelitum klembom. Nanglitum aphan pini protest atum aphan prekjam prekjam ahavar along nangthangchek lake APHLC aphan BJP atum kaphere. Nine constituency APHLC atum haidet apot. Yes. MP election ahut nine constituency nelitum chepahaidet apot. Non ke latum nangkaphere ajoksi nelitum nangkamthedo. Lahen. Chokchoro, non ladak APHLC, Ase arloso atum ase tibi na ho. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. নাই, তেওঁ বেলেগ বস্তু আছে তেওঁ। চহী কৰিব লাগে। আহক। আচ্ছা। চহী হৈ গ'ল। সোমাব দে, সোমাব দে। Long live, long live. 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 Long live. ano. APHLC continuous, rigorous. Supreme Court order to Assam Land Revenue Regulation Act manual. Lapen Parliament along India nai ma, lapen Honorable High Court Guwahati pen order pi-etlo that eviction ajakong non council atum along dolo pu sar ke pangcho. Akehai Elwin Teron, advisor CEM tame ansi panel discussion along ningje-etlo, eviction lake Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atumsi sar ke pangcho alongle claim hai kedet. Clear cut lake ningje-etlo. Last question, neliphan karju kangtung lalo. Karbi Anglong arat atum non apor Sixth Schedule aputhak manghu kangtung.